Mālō muʻa ʻetau maʻu efiafi ni, pea mālō mo e lelei. Tomuʻa tuku ʻa e fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu ʻi Tahi ʻo Taha ʻi he ʻOtua ʻi hotau haʻohaʻonga. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa ʻohake atu pea mei he ngaluope. Talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Kae ʻatā ke fakamonū e koloa kuo tuku moʻoku ʻi he efiafi Tūsite kotoa pē, ke toʻo ha konga siʻi mei he folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ke fai mei ai haʻatau poupou. Pea lau maʻu pē ʻe he motuʻa ni ko e tāpuaki ʻa e maʻu e faingamālie ke vahevahe ai e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he efiafi ni, ʻoku fakafetaʻi e moʻui ʻi he fakakoloa moʻui pea mo e fakalaolao e ngaahi meʻa kotoa pē, ka tau kau fakataha ai ʻi he ope. Pea ʻe talitali loto fiefia mo loto māfana kiate koe, ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku ʻikai fanongo mo meʻa mai ʻi he ope he efiafi ni. Ko e lotu ia pea mo e fakatauange ke hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakakoloa kitautolu pea fakanofonofo ʻene folofola ʻi hotau ngaahi loto. ʻUhinga ko e fakatauʻau ʻoku tau fai ʻi taimi ki ʻitāniti. Ka kimuʻa pē ke tau hoko atu, ʻoku ou kole pē ke kuikui homou fofonga, te tau fakaafeʻi e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakalea ʻene folofola. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ke ʻafio ʻi he langi. ʻOku fiefia homau loto ʻi he efiafi ko eni, ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻuhinga ʻOtua, ka ʻoku makatuʻunga pē ʻi he fakakoloa moʻui ʻa e ʻAfiona, faitāpuekina ʻaki kimautolu ʻa e mānava ʻo e moʻui. Ko e taha ʻi koloa fungani ia ʻa e ʻAfiona naʻa ke foaki mai faʻahinga ʻo e tangata. Ngaahi ʻaho ni ʻOtua naʻa mau ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe, fai pē anga ʻemau fakakaukau. Mau ʻilo fakapapau ʻOtua naʻe ʻikai ke mavahe meiate kimautolu. Mau kau he momeniti ko eni ʻOtua ʻoku fiefia homau loto, ʻilo fakapapau ko koe ia naʻa ke fai homau tataki, ko koe ia naʻe malu moʻui ʻemau fononga. Hiki ai homau leʻo ʻi he fakamālō mo e fakafetaʻi ʻOtua, koeʻuhi ko ʻemau kau fakataha ʻi he efiafi ni. ʻOtua, ʻoku mau kolea ʻo fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hāʻele mai pea ke fakalea hoʻo folofola, fakafou ʻi ho tamaioʻeiki, ke lava hoko ia ko ha tāpuaki, ke hoko ia ko ha akonaki kiate kimautolu, koeʻuhi ko e fononga ʻoku mau fai ʻi he maama ko eni. Faitāpuekina siʻi houʻeiki fanongo, mau kau he efiafi ni ʻOtua, tuku pē ke hoko ʻemau feohi ʻOtua ko ha tāpuaki ki honau ngaahi loto fale, pea ke hoko ai ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona ʻOtua, ke tuʻutai ai pea pukepuke ai ʻemau tui he fonongaʻanga ko eni. Tau kau mo koe ʻOtua, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e fakakaukau he efiafi ni ʻoku tataki pē ki he taimi ko eni ko ē ʻoku tau ongoʻi ai ko ē ʻoku tāiliili pe ʻoku veiveiua ko ē ʻetau moʻui mo ʻetau fakakaukau. Faʻa aʻu ki he tuʻunga hangē ko ē ʻoku tau fakalea ʻo pehē hangē ʻoku nofo ʻi lelenga ʻetau fakakaukau pe ko ʻetau moʻui. Taʻepau e anga ʻa e tuʻu ʻa e kahaʻu ki heʻetau fononga. Ko e fakakaukau he efiafi ni ʻoku ʻomai ko e hā leva ʻa e tokoni, pe ko e fakalotolahi, pe ko e fakakaukau mei he folofola, ke ne tokoniʻi kitautolu he taimi ko ē ʻoku aʻu ai ʻetau moʻui ki he ngaahi tuʻunga pehē. Kuo ke fakafehuʻi nai mo ha, kuo ke fefaʻuhi nai mo ha ngaahi fehuʻi ʻoku ʻikai malava ia ke maʻu ha tali ki ai? Hoʻo fononga he maama ko eni, anga hoʻo moʻui, ʻi ai nai ha ngaahi fehuʻi kuo ke feʻao pea ke fefaʻuhi mo ia ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe koe ha tali? ʻOku ke faʻa fifili nai he taimi ko ē ʻoku hoko ai e ngaahi faingataʻa kiate koe, hoko ai e ngaahi palopalema, pe ko ha faingataʻa fakatuʻupakē pe taʻeʻamanekina ki hoʻo poʻuli, ki hoʻo moʻui, ke fifili nai. ʻOku hā ngali pōpōʻuli nai ʻa e kahaʻu, pea tuʻu taʻetaʻepau ʻa e anga ʻa e fonongaʻanga kiate koe? Ko e ngaahi fehuʻi eni ʻoku ʻomi kiate kitautolu he efiafi ni ʻe houʻeiki fanongo, ʻOku ou tui fakapapau Ngāue tali ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai mahino ko ē kiate kitautolu. Ke tau hanga ʻo puke, ʻo tali ʻa e ngaahi pole ʻo e moʻui, pea tau fiefia mo nekeneka ʻi he ʻafio ʻa e tokotaha ko ia ko ē naʻa ne hanga ʻo tukuange ʻa langi mo hono masani, kae hifo ke pekia, ke fakamoʻui koe pea mo au. ʻI he efiafi ni, te u vahevahe pē ki ha konga pē ʻe fitu, nounou pē ʻe fitu ʻi he efiafi ni mo e fakakaukau ke tau vakai mei ai haʻatau fakalotolahi he efiafi ni. Konga ʻuluaki, haʻu mo hono fehuʻi. ʻOku ʻaonga nai, pe totonu nai ke tau hanga ʻo tali ʻa e foʻi moʻoni ko ē ʻoku tau faʻa fanongo pehē ʻe ʻikai malava ʻe nautolu e meʻa ʻe niʻihi, kae ʻoua leva kuo tau aʻu ki ʻitāniti. Tau faʻa fanongo e ngaahi kupuʻi lea ko eni. ʻI ai e ngaahi fehuʻi ia mo e ngaahi tālafili ʻo e maama ko eni, heʻikai mahino kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ni, kae ʻoua leva kuo tau aʻu ki ʻitāniti. Kimuʻa ke tau haʻu ki he Fuakava Motuʻa, tohi ʻa Teutalōnome, vahe 29 pea mo e veesi 29. Teutalōnome, vahe 29 pea mo e veesi 29. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau: Ko e ngaahi meʻa lilo ʻoku ʻa Sihova ko ho ʻOtua. Ka ko e ngaahi meʻa kuo fakahā ʻoku ʻatautolu ia mo ʻetau fānau ʻo taʻengata, koeʻuhi ke tau fai ʻa e lea kotoa pē ʻo e fono ni. ʻI he kamataʻanga ʻo e vahe ko eni, ʻo e vahe 29, ki he veesi 20 ʻo e vahe hoko, ʻo e vahe 30, ʻoku talanoa ai ki he fakafoʻou kovinānite ʻa Sihova mo e fānau ʻa ʻIsileli. Ko hono tuʻo tolu ʻaki eni ʻa e fakafoʻou mo e fakamanatu ʻe Sihova ki ʻIsileli, ʻoku ʻi ai e ngafa, ʻoku ʻi ai ʻenau ngāue mo ʻenau konga ke fai ʻi he aleapau ko eni, ʻi he vā ʻo Sihova pea mo nautolu. Fai ʻe Sihova ia hono fatongia. Fai kotoa ʻe Sihova ia hono, fai kakato ʻe Sihova hono fatongia. Ko ʻIsileli eni ʻoku toupīkoi pē, nau talangataʻa pē, sītuʻa pē mei he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Fakamanatu ʻe Mōsese ki ʻIsileli ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe hanga ʻe Sihova ʻo fai maʻanautolu he kuohili. ʻA e ngaahi ikuna ʻa Sihova, ngaahi meʻa fakaofo, ngaahi mana lalahi naʻe fai ʻe Sihova maʻa kinautolu. Pea ʻi he veesi 4, naʻe pehē ai ʻe Mōsese ki he fānau ʻa ʻIsileli: Ka ʻoku heʻeki ai foaki kiate kimoutolu ʻe Sihova ʻa e loto ke ʻilo, mo e mata ke mamata, mo e telinga ke ongo, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Kapau te tau fanongo lelei ki he kupuʻi lea ʻo e veesi 4, te tau fakakaukau, ʻe taki ʻetau fakakaukau, kapau ko e lea eni ʻa Mōsese ki he kakai ʻa ʻIsileli, teʻeki ai foaki ʻe Sihova ia kiate kimoutolu ʻa e loto ke ʻilo, ko e mata ke mamata, mo e telinga ke ongo. Ē? ʻA ia ʻoku mahino mai leva, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku nau sio ki ai, ka ʻoku ʻi ai e meʻa ia, meʻa lahi ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu, pea ʻikai ke nau lava nautolu ʻo sio ki ai. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku nau fakakaukau ki ai mo ʻiloʻi, ka ʻoku ʻikai ke kakato. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku nau fanongo ki ai, pea ʻoku ʻi ai leva e meʻa ʻoku ʻikai ke nau malava nautolu ʻo fanongo ki ai. ʻA ia ko e ngaahi fakaofo ia ko ē ʻo Sihova. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakapulipuli kuo tuku mavahe ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻikai fakahā ia kiate kitautolu. Ē? Pea ʻoku fakafalala ia ʻe he ngaahi meʻa ko eni. ʻUluaki, ko hotau ʻatamai fakaetangata, ʻoku ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo malava ʻo makupusi ʻa e taumamaʻo mo e taʻengata ʻo e ʻOtua ʻo e fakatupu mo e ʻOtua ʻo e ʻunivēsi. Tohi ʻa e tangata poto, Tangata Malanga vahe 3 veesi 11, ko Koheleti, vahe 3 veesi 11 ʻoku pehē: Kuo ngaohi ʻe ia ʻa e meʻa kotoa pē ke fakaʻofoʻofa ʻi hono kuonga. Pea kuo ne ʻai foki ʻa e māmani ki honau loto. Pea ko ia ʻoku ʻikai faʻa ʻilo ai ʻe ha tangata ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua, mei he kamataʻanga ʻo aʻu ki hono ngataʻanga. Ko hono ua e houʻeiki fanongo. ʻI ai e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai fiemaʻu ia ke tau ʻilo ki ai kae ʻoua leva ke tau matuʻotuʻa. ʻI ai e ngaahi meʻa lahi ia ʻoku toki mahino ia kia tautolu, taimi ko ē ʻoku tau matuʻotuʻa ai, ē? Ko hono tolu, ko Sihova ʻoku taʻengata, pea ʻoku tokaimaʻananga. Pea ʻoku ʻikai ha vāvāofi ʻe taha ʻa e ʻilo ko ē ʻoku tau maʻu, mo e langi mamaʻo ko ia ʻa e ngaahi fakakaukau ʻa Sihova. ʻOku tala mai he veesi ni, neongo ʻoku ʻikai tala mai he ʻOtua ia ʻa e meʻa kotoa pē kiate kitautolu, ka ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ia ʻetau talangofua. He kuo feʻunga ʻānoa pē meʻa ia ko ē kuo ne ʻosi fakahā mai, ʻi he meʻa ko ē malava makupusi ko ē heʻetau fakakaukau. Pea neongo ko e lahi ʻetau ngaahi fehuʻi, ʻe ʻikai tali ia he moʻui ko eni. Meʻa ke tau ʻiloʻi ko e ʻOtua ʻoku tau lotu mo tauhi ki ai ko e ʻOtua ʻoku ʻofa. Te ne ʻatu ʻe ia e ngaahi tali ko ia, ʻoua leva ke tau aʻu ki ʻitāniti. Ko e konga hono ua, ʻomi ai e fehuʻi ko eni. Koeʻuhi ʻoku ʻikai mahino e meʻa kotoa pē kiate kitautolu, ʻoku ʻuhinga nai ia he ʻikai te tau maʻu ʻe kitautolu ia ha melino, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau fakakaukau ai he hoko mai ko ē e ngaahi pole mo e faingataʻa ʻo e moʻui? Tohi ʻa Paula ki he kakai Filipai, vahe 4 pea mo e veesi 7. Mahuʻinga ia he liliu ʻa e veesi ko eni, he ongo paaki. Ko e paaki motuʻa ʻoku fakalea ʻo pehē. Filipai vahe 4 pea mo e veesi 7. Pea ko e melino ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku lahi hake ʻaupito ʻi he faʻa ʻiloa, te ne maluʻi homou laumālie mo homou loto ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e paaki foʻou ʻoku fakalea leva ʻo pehē. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he tatae ʻa e ʻatamai kotoa pē, te ne maluʻi homou loto, mo tau falala mo tui hotau loto ki he ngaahi meʻa ko ia. Taimi ʻoku tau moʻui ai ʻi he loto veiveiua, ʻoku malava pē ke tau ʻIlo ʻe tautolu ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻapongipongi, pe hoko he taʻu kahaʻu, pea mo e kahaʻu. Ko e meʻa eni ʻoku tau ʻilo ē, houʻeiki fanongo. ʻOku tau ʻilo ʻe tautolu, ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ne hanga ʻo pukepuke kahaʻu. Ko ia ai, tau mālōlō mo falala ki heʻene ʻofa, pea mo ʻene tokanga. Ko e konga hono tolu, ko e hā ʻoku ʻikai lava ʻe Sīsū ke tali kotoa ʻetau fehuʻi he taimi ni? Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke lava ʻe Sīsū ʻo ʻomi e ngaahi fehuʻi ʻoku tau fakafehuʻia hono ngaahi tali ʻi he taimi ni? Kosipeli ʻa Sione vahe 16 pea mo e veesi 12. Haʻu mo au ki he Kosipeli ʻa Sione, vahe 16 pea mo e veesi 12. ʻOku pehē hono fakalea: ʻOku kei lahi ʻa e meʻa ʻoku ou fie lea ai kiate kimoutolu, ka ʻoku ʻikai te mou faʻa kātaki ʻi he taimi ni. ʻOku lēkooti he kamataʻanga ʻo e vahe ko eni, ko e pōtalanoa eni ʻa Sīsū mo ʻene kau ako. Ko e ngaahi ʻaho siʻi eni kimuʻa hono tutuki. Pea ʻoku malava pē he taimi ʻoku ke lau ai e vahe 16, malava pē ke ke hanga ʻo tala ʻa e faingataʻaʻia e kau ākonga ke mahinoʻi ʻa e ngaahi talanoa ko eni ʻa Sīsū naʻe fai kiate kinautolu. Fakatātā ʻaki eni, veesi 16, naʻe pehē ʻe Sīsū, ʻE toe siʻi pea ʻikai te mou mamata kiate au. Pea toe siʻi foki, pea te mou mamata kiate au. Ko e meʻa ʻi heʻeku ʻalu ki he Tamai. Folofola ko ē ʻa Sīsū ki he kau ākonga, ʻikai mahino ia ki he kau ako. Naʻa nau hanga nautolu ʻo toe fakafehuʻia Sīsū. Ko e hā hoʻo ʻuhinga, hoʻo lea ko eni ʻe toe siʻi? Sai, tau sio ki he veesi 22. Pehē ʻe Sīsū ai, ko eni, ʻoku mou mamahi ni ʻa kimoutolu, ka te u toe vakai kiate kimoutolu, pe ko hono toe fakalea ʻe taha, te u toe haʻu kiate kimoutolu. Pea ʻe fiefia ai homou loto, pea ko hoʻomou fiefia, ʻe ʻikai toʻo ia ʻe ha taha meiate kimoutolu. Naʻe ʻafioʻi ʻe Sīsū ʻa e siʻi tuʻunga fakaemahino ko ē ʻa e kau ākonga. Toe hanga ʻe Sīsū ʻo toe ʻoange heni ʻa e toe foʻi founga ʻe taha. Naʻa faifai ʻoku toe kiʻi mahino ange ai kiate kinautolu, ē? ʻOku fanongo, ʻoku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau hangē pē ko e kau ākonga eni. Kiʻi mahino ngataʻa, ē? Veesi 25. Toe folofola ʻa Sīsū, ko e ngaahi meʻa ni kuo u tala kiate kimoutolu ʻi he ngaahi lea fakatātā. Ka ʻoku haʻu e ʻaho, ʻe ʻikai te u kei lea ai kiate kimoutolu ʻi he ngaahi lea fakatātā, ka te u hanga fakahā fakapapau atu kiate kimoutolu ʻi he Tamai. Ko eni. Toki fakaava heni ʻe Sīsū, foaʻi e fakakaukau ko ē ʻa e kau ākonga. Ko ʻene toki mahino eni kiate kinautolu, ē? Veesi 29, vakai ko eni ʻoku ke lea ʻilongofua. Ē? Ko e fakafeangai ena ʻa e kau ākonga ki he ʻosi ko eni folofola ʻa Sīsū, talaange ʻe Sīsū, heʻikai te u toe talanoa meʻa fakatātā atu kiate kimoutolu. Te u talanoa hangatonu atu. Vakai ko eni ʻoku ke lea ʻilongofua. Kuo mahino eni ki he kau ākonga ʻa e ʻuhinga ʻa Sīsū. Veesi 30, veesi 30, ko eni ʻoku mau ʻilo pau ʻoku ke ʻiloʻi e ngaahi meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai ʻaonga ke fehuʻi ʻe he tokotaha kiate koe. Ko e meʻa ni ʻoku mau tui ai kuo ke haʻu mei he ʻOtua. ʻI he ngaahi meesi ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai tali ai ʻe Sīsū kotoa ʻetau ngaahi fehuʻi, ʻa eni ʻoku maʻu heʻetau fakakaukau ʻi he lolotonga ni. Pea ko eni kuo ne ʻosi fakahā fakapatonu mai ki heʻene kau ākonga, heʻikai malava ke nau kātekina ʻe kinautolu, pe makupusi, ʻa e meʻa kotoa pē te ne fiemaʻu ke fakamatala kiate kinautolu. Kapau te ne fakahā kotoa ange kiate kinautolu he foʻi taimi tatau pē, ʻe fuʻu hulu ia pea lahi kiate kinautolu. Pea heʻikai ke lava ia ke nau matuʻuaki. Ko e konga hono fā, ko e hā e akonaki ʻa Sīsū fekauʻaki mo e nofo ko ē he ngaahi taimi ʻo e moʻui veiveiua pehē ni? Hā e ngaahi akonaki ʻa Sīsū fekauʻaki mo ia? Taimi ko ē ʻoku nofo ʻi lelenga ai ʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo, taʻepau ko ē kahaʻu. Kosipeli ai pē ʻa Sione vahe 8 veesi 12. ʻOku pehē hono fakalea. Pea toe lea ai ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, ko au ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻoku muimui ʻiate au ʻe ʻikai ʻalu ia ʻi he poʻuli, ka ʻe ʻiate ia ʻa e maama ʻo e moʻui. Sione pē vahe 12 pea mo e veesi 35. Pea talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻe toetoe siʻi pē ʻene ʻiate kinautolu ʻa e maama. ʻEveʻeva lolotonga hoʻomou maʻu e maama, telia naʻa tō ʻa e poʻuli kiate kimoutolu. He ko ia ʻoku ʻeveʻeva ʻi he poʻuli, ʻoku ʻikai ʻilo ʻe ia pe ko ʻene ʻalu ki fē. ʻOku ʻomi ʻe Sīsū eni ʻe houʻeiki fanongo e fakaafe. Fakaafe, tau ʻeveʻeva ʻi he maama. Maama ko eni ʻoku tau maʻu. Pea ʻoua te tau hohaʻa ki he ngali taʻetaʻepau ʻa e hala fononga. ʻI he kau pōpoʻuli ko ē ʻo ʻetau ngaahi fiemaʻu, ʻoku fakahā ai ʻe Sīsū ʻa e maama ko ē ʻo ʻene ʻafio ʻiate kitautolu. Pea ʻoku ne fakalotolahiʻi ai kiate kitautolu, ke tau hanga ʻo puke maama ko ia. Puke maama ko ē ʻoku ne fakahā mai. Tau mālōlō ʻi he māfana ʻo ʻene ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea ke tau tukulotoa ʻa e fiefia ʻo e ʻilo ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakaai mo tokonaki ʻa ʻetau ngaahi fiemaʻu. Filipai vahe 4 pea mo e veesi 19. Ka ʻe taufetuku ʻe hoku ʻOtua ki hoʻomou masiva kotoa pē, ʻo fakatatau ki heʻene koloa ʻi he nāunau ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e konga hono nima, ko e hā e ngaahi lea fakamatemate ʻa Sīsū heni maʻa kitautolu ʻi he taimi ko ē ʻoku tau ongoʻi tailiili pe veiveiua ai? Hā e toe ngaahi akonaki heni ʻa Sīsū? ʻAisea vahe 41 pea mo e veesi 10. ʻOua naʻa ke manavahē, he ʻoku ou ʻiate koe. ʻOua ʻe loto vaivai, he ko au ko ho ʻOtua te u fakamālohi koe. ʻIo, te u tokoniʻi koe. ʻIo, te u poupou hake koe ʻaki ʻa e nima toʻomataʻu ʻo ʻeku angatonu. Fakatokangaʻi heni ko e talaʻofa ʻene nima. ʻUluaki, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻOtua. Ua, ʻoua te ke loto vaivai. Tolu, ko au ko ho ʻOtua te u fakamālohiʻi koe. Fā, te u tokoniʻi koe. Hono nima, te u poupou hake koe ʻaki hoku nima toʻomataʻu ʻo ʻeku angatonu. Toe fakapapauʻi mai eni ʻe Sihova ʻa hono mālohi, ʻene tokoniʻi mo ʻene ikunaʻi ʻa e angahala pea aʻu ʻo mate. Ikuna kotoa ia ʻe Sihova. Tau hanga muʻa ʻo toʻo ʻa e ngaahi talaʻofa ko eni kuo ʻomi he palōfita maʻa kitautolu. Ko e konga hono ono. Meʻa ni ʻe ʻikai pē tali ʻetau ngaahi fehuʻi ʻatautolu ʻi ha taimi. Te tau feʻao ai pē mo ʻetau ngaahi fehuʻi ko eni ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu. Tuku pē ke tau foki pē ki he folofola, ke ne ʻomai ha fakakaukau kiate kitautolu he efiafi. 1 Kolinitō vahe 13 pea mo e veesi 12. He ko eni ʻoku tau fakaasiasi ʻi ha sioʻata fakapoʻupoʻuli, ka ʻe ʻi ai ʻa e mata ki he mata. ʻOku ou ʻilo fakakonga eni, ka te u ʻilo ai, ʻio, ʻo hangē ko hono ʻiloʻi au. ʻI he ngaahi ʻaho ni, ʻoku tau sio ʻi ha ngaahi sioʻata fakapoʻupoʻuli pē. Ko ʻetau ngaahi fehuʻi mo ʻetau ngaahi tālafili, ʻikai ke tau malava maʻu ha ngaahi tali ki ai. ʻOku tau fononga ʻi ha taimi ʻoku tailiili mo veiveiua e moʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Lahi mo e ngaahi fehuʻi, ʻikai hano tali. ʻOku fakamanatu mai heni he ʻaposetolo ko Paula, ʻe ʻi ai e ʻaho. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe hanga he ʻOtua ʻo fakahā mai ʻa e ngaahi tali ʻo ʻetau fehuʻi kotoa pē kiate kitautolu. Pea te tau toki ofoofo ai kau Kalisitiane ʻi he poto ʻo e ʻOtua, ʻi heʻene ʻofa, tau ofoofo ai ʻi he mālohi ʻo ʻene pule fakaleveleva. Konga fitu, pe ko e konga fakaʻosi, ʻoku ʻomai e fehuʻi ko eni. ʻE fēfē leva ʻetau fakafeangai ko ē lolotonga e taimi moʻui faingataʻa pehē ni? Ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai? Ko e hā e faʻahinga fakafōtunga ʻetau moʻui ʻi he taimi ko ē ʻoku tau ongoʻi ai e veiveiua, mo e tailiili, mo e taʻepau ʻa e kahaʻu? 1 Pita vahe 5 pea mo e veesi 7. ʻO tuku hoʻomou tokanga kotoa pē kiate ia, he ʻoku ne kau kiate kimoutolu. ʻOku ou tui ʻe kau Kalisitiane, ko ʻetau fononga holo ko eni, tau fata holo pē ʻetau moʻui hohaʻa, ʻetau lotolotoua, ʻetau veiveiua, moʻui haʻihaʻisia, ē? E ngaahi meʻa ʻoku tau fefaʻuhi mo ia he fakaʻaho. ʻOku fakahā mai leva ʻa e foʻi tuʻunga ia ko ia, fakahā mai ia, ʻoku ʻikai ke tau falala kakato ʻaki ʻetau moʻui ki he ʻOtua. ʻOku fiemaʻu leva ia ʻa e anga fakavaivai ia mo e anga fakatōkilalo. Koeʻuhi ke tau hanga fakatokangaʻi, ʻoku tokanga mai e ʻEiki kiate kitautolu. Tau hanga fakamoʻoniʻi, ʻoku ʻi ai ʻetau fiemaʻu vivili. Pea aʻu atu ki he tuʻunga, tau fakahā ki hotau kaungā pilikimi, fāmili ʻo e ʻEiki, ke nau tokoniʻi kitautolu ʻi ha tafaʻaki ʻoku nau malava tokoni ai. Taimi lahi ʻoku tau pehē ko ʻetau ngaahi fefaʻuhi, ʻoku fakatupu heʻetau ngaahi angahala mo e ngaahi tōʻonga vale. Meʻa eni ke tau ʻiloʻi ʻe kau Kalisitiane, ʻoku tokanga mai e ʻOtua ia. ʻOku tokanga mai e ʻOtua ia ki ai. Pea ʻoku ne fakaʻamu mai ke tau tafoki ange. Tafoki kiate ia. Vete ngaahi angahala pea fakatomala. Te ne fua ʻe ia ʻetau ngaahi mafasia kotoa pē. Fakaʻatā ki he ʻOtua ke ne toʻo ʻe ia e loto veiveiua. Fakaʻatā ki he ʻOtua ke ne kavenga ʻe ia ʻaki ʻa e loto tailiili. He ʻikai taʻengaʻunu ai, ka tau ka fai eni, he ʻikai taʻengaʻunu ai ʻetau moʻui ki muʻa, pea ʻe ʻi ai hono ola. ʻOua te tau fakavaivai ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko takai ʻiate kitautolu. Ka ke fakavaivai ki he ʻOtua, he ko ia ʻoku ne hanga ʻo puleʻi e ngaahi meʻa ko ē ʻoku takatakai ʻiate kitautolu. Tohi hono ua ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, vahe 5 pea mo e veesi 7. 2 Kolinitō vahe 5 pea mo e veesi 7. He ʻoku mau ʻaʻeva ʻi he tui, kae ʻikai ʻi he mamata. Naʻe ʻikai ilifia Paula ia ke ne mate. Koeʻuhi he naʻa ne ʻosi fakapapauʻi ʻe ia ʻe nofo ia pea mo Kalaisi ʻo lau ʻitāniti. Moʻoni ʻaupito ia. Ko ʻetau fehangahangai ko ē mo e taʻeʻiloa, te tau loto hohaʻa, te tau puputuʻu, pea aʻu pē ke lavea ai siʻa ngaahi loto. Lavea ai siʻa ngaahi loto ʻetau kaungā fononga pe ko hotau ngaahi ʻofaʻanga. Ka kapau ʻoku tau tui kia Sīsū Kalaisi, te tau kau fakataha mo e ʻaposetolo ʻi he fakapapauʻi, mo e pipiki, mo e puke e ngaahi talaʻofa fungani ko ia ʻo e moʻui taʻengata fakataha pea mo Sīsū Kalaisi. Houʻeiki fanongo mo e kau Kalisitiane he efiafi ni, ko e fakaafe eni ʻa Sīsū tonu. Ke tau tuku kotoa ange ʻetau ngaahi hohaʻa, ʻetau tokanga, ʻa e loto veiveiua. Tuku kotoa ia kiate ia ko ē naʻe kalusefai, ko e ʻuhinga ko koe mo au. Lolotonga ni, ʻoku ne hoko ia ko hotau fakalelei. Pea ʻoku vave taimi ke ne toe foki mai ai ke maʻu koe, maʻu mo au ki hono puleʻanga. Pea te ne ʻomi ai ʻa e ngaahi tali kotoa ki heʻeta ngaahi fehuʻi, mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ta kei loto hohaʻa mo veiveiua ki ai. ʻI he foki mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te ne fakakakato ai pea te ne ʻomi ai ʻa e ngaahi tali kotoa ki he ngaahi meʻa ʻoku fakafehuʻia mo kei veiveiua ʻeta fakakaukau. Ko e pole, ke ta moʻui ʻi he tui, falala kakato ki heʻene ngaahi ʻaloʻofa. Tuʻunga ai ʻeta malu mo hao ai mei he lolotonga ni, pea aʻu pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE Sihova, ʻoku fakafetaʻi ʻemau loto ʻi he houa ko eni. Ka ko e ke mau ʻilo ko e, te mau tuʻu mei fē, hā ʻemau meʻa ʻe fakamatala ʻi he fakaofo, pea mo e kilukilua ʻa e māfimafi ʻo e ʻAfiona. Mau hao mei he ʻaho ki he ʻaho, ʻOtua. ʻIkai ke mau fuʻu faʻa nofo fakakaukau pe ʻoku anga fēfē. ʻI he taimi ʻoku mau tangutu ai pea mau tuku taimi ke mau fakakaukau ki he anga hoʻo tauhi, ʻe ʻOtua, ʻoku mau ongoʻi ai ʻemau tōnounou. Mau ongoʻi ai ko e kau angahala kimautolu. Ongoʻi ai ʻa e nounou ʻemau fakakaukau fakatatau ki he loloto, ki he fālahi pea mo e māʻolunga ʻa e fakakaukau mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi e fakakoloa moʻui he efiafi ko eni, ʻOtua, ke mau kau ai ʻi he ope. Pea mau fakamālō ʻi he ngaahi fakakoloa, ngaahi tāpuaki mo e lelei kotoa pē ʻoku ke fakaʻinasi ʻaki homau ngaahi fāmili. Mau fakafetaʻi pē ko e ʻuhinga ko e akonaki kuo tuku homau haʻohaʻonga he efiafi ni. Ko e moʻoni ia, ʻe ʻOtua, taimi lahi mau fefaʻuhi mo e ngaahi fehuʻi, fakafehuʻi e moʻui. Mau tailiili, veiveiua he taimi lahi. Hā nai e meʻa ʻe hoko mai he miniti ʻe hoko? Hā e meʻa ʻe hoko mai ʻapongipongi? Ka mau fakafetaʻi he ʻoku mau lotu pea mau tauhi ki ha ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi e kamataʻanga ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Ko e tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau ʻilo fakapapau ai, ʻOtua, ke fai ai ʻemau lotu mo ʻemau ngāue, ʻe ʻi ai e ʻaho te ke foki mai ai, pea te ke toki hanga fakahā mahino mai ʻa e ngaahi tali ki he ngaahi fehuʻi ʻoku mau fefaʻuhi mo ia ʻi haʻo foki mai, ʻOtua. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō, mau kau fakataha pea mo e houʻeiki fanongo he efiafi ni, mau hapai kinautolu, ʻa muʻa fai tāpuekina honau ngaahi loto fale. Maluʻi ʻenau moʻui ʻi he lolotonga e fuʻu taimi pehē ni, ʻa e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi fokoutua ʻoku hoko fakamāmani lahi. ʻEiki, ko e pō ʻoku maluʻaki mai, mau kole pē hoʻo kau kātaki ʻāngelo, nau hāʻele hifo pea leʻoleʻohi ʻemau moʻui. ʻOmi ha mālōlō lelei kiate kimautolu, fanguna kimautolu ʻapongipongi na, ke kei hoko atu homau ngaahi fatongia. ʻEiki, fakamonū ā hoʻo folofola he efiafi ni. Kau ai mo kimautolu pea fakakakato mai ʻa e ngaahi fakaʻamu pea mo e fiemaʻu ʻemau ngaahi fakakaukau. Pea pehē te mau fiemālie ʻi he kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku mamaʻo ia he tatā e fakakaukau ʻa e tangata. ʻOfa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai pea ke ʻafio ai ʻiate kimautolu ʻi he pō ni pea ʻoua naʻa hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Pea pē fakamālō kiate kimoutolu mou lava mai ʻi he efiafi ni, tau kau fakataha ʻi he vahevahe ʻo e folofola. Pea te fakaafeʻi pē kimoutolu ʻi he ngaahi efiafi, ʻoku lele pē ngaahi polokalama fakahoko atu ʻe he kau tangataʻeiki faifekau. Pea ko e lotu ia mo e fakaʻamu ʻe fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua. Mālō hoʻomou meʻa mai, mou pōʻuli ā.